I e ta kaba na un dependensia riba SSRIs i benzos, ku ami ta hañando den mi práktika awo hopi kaso di dependensia riba medikamento psikiátriko. Ku ta sumamente difísil pa kibra e adikshon ei, si akaso e por wòrdu kibrá. I awo hasta Hulanda a bati alarma riba esaki pasobra a ripará ku e hendenan aki no ta kita fásilmente mas di e kosnan aki. I e asuntu i e problema real no ta wòrdu mishi kuné den e sistema aktual. Toch mi ke bisa un quote di e gran Carl Gustav Jung, ku a bisa: "Si akaso sosodé ku psikoterapia, bo por yama psikologia, na Alemania ta subordiná na psikiatria, lo e ta simplemente un katástrofe grandi", ku awor nos ta bibando aden. Konklushon: e outonomia i soberania di psikologia, òf dus pa saka psikologia di e konflikto aki ku e tin ku bai resortá bou di otro disiplinanan i bou di un sistema kolonial ainda, lo hiba nos ku meskos ku tin un instituto psikiátriko, instituto di adikshon, un instituto sosial, ku nos mester tin un instituto di psikologia soberano riba su mes, pa nos por saka afó e máksimo i e promesa i e poder ku psikologia tin di ofresé pa solushoná e krísis mental aki, ku awor aki den struktura aktual no ta posibel. So ku esaki manera a kasi bo por un sindikato tambe pa nos psikólogonan. Nos ke hasi un yamada pa tur nan bin join nos, pasobra nos ke empoderá e kampo, sak'é di tur otro disiplinanan unda e no ta haña e trato igual, pa por realmente yuda e pueblo. Paso psikologia tin e solushon ku awor aki no ta saliendo na kla i awor aki otro áreanan a tuma over.